Mira, Zaide, que te digo, que no pases por mi calle, no hables con mis mujeres, ni con mis cautivos trates, no preguntes en qué entiendo, ni quién viene a visitarme, qué fiestas me dan contento, ni qué colores me aplacen. Basta que son por tu causa las que en el rostro me salen. Corrida de haber mirado, moro que tampoco sabe. Confieso que eres valiente, que yendes, rajas y partes, y que has muerto más cristianos que tienes gotas de sangre. Que eres gallardo jinete, que danzas, cantas y tañes. Gentil hombre bien criado, cuanto puede imaginarse. Blanco, rubio por extremo, señalado entre linajes. El gallo de los bravatos, la nata de los donaires, que pierdo mucho en perderte y gano mucho en ganarte, y que si fueras mudo, fuera posible adorarte. Mas por ese inconveniente determino de dejarte, que eres pródigo de lengua y amargan tus liviandades. Habrá menester ponerte, la que quisiera llevarte, un alcázar en los pechos y en los labios un alcaide. Mucho pueden con las damas, los galanes de tus partes, porque los quieren briosos, que yendan y que desgarren. Más con esto, Zaide amigo, si algún banquete les hacen, del plato de sus favores, quieren que coman y callen. Costoso me fue el que hiciste, qué dichoso fuera Zaide, si conservarme supieras como supiste obligarme. Mas no bien saliste apenas de los jardines y atarfe, cuando hiciste de la mía y de tu desdicha alarde. A un morillo mal nacido he sabido que enseñaste. La trenza de mis cabellos que te puse en el turbante. No quiero que me la vuelvas, ni que tampoco la guardes, mas quiero que entiendas, moro, que en mi desgracia la traes. También me certificaron cómo le desafiaste, por las verdades que dijo, que nunca fueran verdades. De mala gana me río, qué donoso disparate. No guardaste tu secreto y quieres que otro lo guarde. No puedo admitir disculpa, otra vez torno a avisarte, que esta será la postrera, que te hable y que me hables, dijo la discreta Zaida al gallardo Bencerraje. Y al despedirse replica, quien tal hace, que tal pague.